Demoledor, demoledor, muy fuerte el artículo que os traigo sobre la enemistad y por qué se produjo entre la reina Leticia y su hermana Telma Ortiz. Y mucho tiene que ver con todo esto Jaime del Burgo. Muy buenas noches a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo de La Verdad Digital. Como siempre os digo, suscribiros al canal. Los que no estéis suscritos ya sabéis que estamos pendientes de este tema y seguiremos estándolo, pues bueno, hasta que no se resuelva del todo y se sepa al final la verdad lo que pasa, si hay infidelidad o no hay infidelidad. Pero al final esto es una noticia que va relacionada con todo esto, ¿no? Publica el diario El Nacional y es una auténtica bomba porque pone el artículo Telma Ortiz, relación en crisis con su hermana Leticia por Jaime del Burgo. Telma Ortiz estuvo varios años sin hablar con Leticia. Tú te pones a analizar todas estas palabras que dice el diario y con todas las informaciones, ya no solamente que lo diga este diario, sino que tú te pones a investigar por internet y hay muchísimas informaciones que hablan de todo esto. Ahora más adelante vamos a ver los motivos en concreto por lo que Leticia Ortiz y Telma Ortiz estuvieron varios años sin hablarse. Pues todo esto cuadra, ¿no? Leticia se está mordiendo los dientes con toda la información que ha salido publicada de ella misma en el último libro de Jaime Peñafiel, Leticia y yo, que cuenta con el testimonio de Jaime del Burgo. Tal vez para muchos ya es una figura olvidada, pero no para la reina. El abogado se encargó de los papeles. Aquí me gustaría hacer un parón porque dicen muchas personas que Jaime del Burgo no es abogado. Perdonad, aunque no ejerza de abogado, él tiene la carrera hecha de abogado. Otra cosa es que él se dedique a otra profesión, pero él tiene la carrera hecha de abogado. Y continuamos, el abogado se encargó de los papeles de la boda de los actuales reyes, pero también tenía una amistad con la monarca hasta que finalmente mantuvo una relación breve pero intensa con su hermana, Telma Ortiz. Una vez que ésta rompió con él, perdieron el contacto. Hay que decir, me gustaría añadir que ayer hizo unas declaraciones Carla Vigo, la sobrina de la reina Leticia, y ella dijo que sabía que la reina Leticia y Jaime del Burgo mantenían una relación, pero que no sabía qué tipo de relación era, porque le preguntaron exactamente sobre este tema. Dice: Jaime del Burgo conoció a Leticia por su cabezonería. Fue en el año 2000 cuando ella destacaba como presentadora de informativos en Televisión Española. Llamó personalmente a Prado del Rey para poder contactar con la periodista. Así entablaron una amistad. El abogado estaba enamorado de aquella joven, pero la asturiana no pensaba lo mismo. Él quería casarse con ella. Incluso llegó a pedirle matrimonio. No obstante, todo se quedó en nada. Él intentó pedirle matrimonio en una reunión que tuvieron. Él llevaba el anillo de pedida. Ella le dijo que se había enamorado de otra persona. No dijo quién era. Contó Jaime Peñafiel en Así es la vida. Unos meses más tarde se anunció el compromiso entre Felipe y Leticia. Es decir que en aquella época ya mantenía una relación secreta con el futuro rey. Todo esto que vamos a ver es muy importante porque
la bomba de todo esto es, lo que vais a ver es por qué realmente rompieron la relación Leticia Ortiz y Thelma Ortiz, y estuvieron varios años sin hablarse. Jaime del Burgo estuvo con Thelma Ortiz para mantenerse cerca de Leticia. Precisamente en la boda de Leticia es donde se conoció a Thelma Ortiz. Se casaron en el monasterio de Leire en 2012 en el más absoluto secreto. De hecho, solo acudió la hija sobrina de la reina, los padres del novio y unos amigos de la novia, pero el matrimonio solo duró unos años. Bueno, eso que nos narra del anillo de pedida lo narra bien claro, que yo lo he leído en el libro de Jaime Peñafiel, Leticia y yo, como Jaime del Burgo, pues bueno, había quedado, ¿no?, con Leticia, ¿no?, le iba a pedir matrimonio y Leticia le dijo que se había enamorado de otro hombre y luego resulta ser que ese hombre pues era el príncipe Felipe, por aquel entonces príncipe de Asturias, ¿no? Pero todo parece ser, según las informaciones que estamos viendo en este día, hasta el momento, si no cambia la cosa, pues bueno, o es cierto la presunta infidelidad o no es cierto, lo veremos próximamente, ¿no? Pero esto que os voy a traer, aquí viene la bomba, porque revela dónde y cuándo y por qué rompen la relación la reina Leticia con su hermana Thelma Ortiz. Jaime del Burgo olvidó a Leticia y a Thelma y se enamoró de una mujer sueca con quien tuvo sus hijas. Los años que me queden los viviré entre Londres y Carmel, en California. Las raíces que he decidido darles a mis hijas, mis memorias, que comencé a escribir cuando tuve conocimiento de que más temprano que tarde perderé mis recuerdos. Serán las memorias de un Donadie, señala. Y aquí es donde ya se revela, ya por fin, el motivo de la ruptura de amistad, digamos, entre Leticia y su hermana. Según David Rocas Solano, Alfonso Guerrero fue infiel a Leticia. Por ello se acabó su matrimonio. Desde entonces la reina siempre ha tenido mucho miedo a que le engañe otro hombre. Por ello es tan controladora en ese aspecto. Sufrió una fuerte depresión. La misma persona, encima, el propio Jaime del Burgo, ha desvelado la fama de la reina de conquistadora. Se le atribuyen muchas parejas o conquistas, ojo lo que pone aquí, o conquistas de una sola noche. Está hablando de la reina Leticia. Se le atribuyen muchas parejas o conquistas de una sola noche. Pero uno de los aspectos más comentados es la enemistad de Leticia y Thelma Ortiz. Cuando esta última se casó en secreto con Jaime del Burgo, justamente coincidía con la gran crisis que vivió el matrimonio de los reyes. Se justificó esa crisis con la explosión del caso Nos y la implicación de Iñaki Urdangarín y las polémicas de Juan Carlos. Sin embargo, hubo algo más desconocido hasta la fecha, aunque hay muchos rumores. A Leticia no le hizo mucha gracia que Thelma Ortiz se casase con la persona que un día intentó conquistarla. Algo sucedió entre las dos hermanas y Jaime del Burgo para esa enemistad.
y esos problemas en el matrimonio con Felipe. Daros cuenta que todo coincide justamente, bueno, con la crisis matrimonial de Felipe VI y la reina Leticia, ¿no? Y si esto ya es un pensamiento mío, esto a mí me da a entender que la reina Leticia se puso celosa. A lo mejor yo soy, no sé, un extraterrestre que piensa cosas que no pueden ser, pero a mí, porque si no fuera eso, ¿qué más le da a la reina Leticia que se case con Jaime del Burgo, su hermana? Pienso yo, vamos. Me gustaría que dejarais vuestros comentarios, que entre todos pudiéramos opinar de este vídeo, de esto que hemos comentado. Comentad, opinad, suscribiros al canal, que ya sabéis que es totalmente gratuito, y nos vemos en los próximos vídeos.